nare watwi suwa nai tong bwle. Ah. Sene sene biko leng tongkha. No, no, sapai tong. Nai jam su hanya li ya. No, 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 ya. Ni ta ho, ta khang no. Koita bai tongkha ma? Watwi suwa nai tongkha bwle ta thari hinya. Kan thari hinya biko ya kha bro. O jaga sapai ka ko. Nare ya chwla rok nai. Ta sadi thabla twi thangla hai do phele phele khai. Thang kha. Mo bwrwi bai twi phele khalai. Mo watwi rok phaimani aro mo da. Akon phaima twi nai thika phai thika na kasing ma thika. Oh no. Thika tora. Kosto khai ose bati manjak ri. Phainai phai ri. Ni kala phai bla. Nung ma si call khai dokhai kapra hangka. Darun sadi khokto nai misi naman si teng teng. O, sujil kunaro pujak sai male ta. Mo sabta ni logi o. Agi rok nugya bla. Kebo ya mare se khana chok. Tamo bukha nang naithok na. Naithok bwla, ani mare sing khe. Nung khaira, dure thai male. Tamo? Oh no! Mare ni ya kan poro mang khe tu sala ko ha. Bono man phai khe nang bo. Tamo sasi di. Oh, sa khe ang lama thim phai khe mutu bali o than bai sa kai tong do. Oh. Ta khawi. Mare mare. Do do mare thung de tong suga nang oro. Kok tongo la. Oro mare tongo sla ni. Ang no to man si bole. Hari kono ya phala ba. Tam khanam hai rok bere diba. Bere ya pin to no ma song ke. No nai ke ta ko jam la kichun bakle phe le. No bai ma la nya ke ba. Kon na ko chok ba. Koito phaino nono olo call khai sai rwna, tak time maya. Ako tabuk hadi ang plan khai tongna nang diba. Tak bolong rogo tongri. Rasta rogo phari. Rasta? Ai tu dake. Habo dake diba. Hai ri ama sono nanya ko. Ako nanya ko. Khai ma phai. Adi to ako nanya kya. Phai mya rok. Phai mya kha ta kya ma sa phai kya bo. Mare bayang sa tong na. Tagmo bor thane asu bari se. Kan sati tu hai hita. Mo ko thana la. Na, ti no, no, ko sapro mo keng, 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 mani sita. Sita, wa ka ta jia hai khal ke no. Keng, keng, keng. Kapan mare mo keng, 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 ri na. Olo bwsai na ne. Ba. Olo bwsai na ri tong di. Ya kon ma, ang mare sakin bo kono. Ya kon. Pati ma su na di, gere na. Mo mare sintam slek khe. Marang kha mo le, le suka. Nasing sel so thang piro war suka bole. O, ikla phai kha mare so. O, mare tang slek kha sa. Iko ni kiching na sunai de. Thalai suan ta ko. Oh, ne. Hingke thalai sina. Ang je kok sama ta pok di do. Sare 8ta. Kwthang kwthang ang tongwi. Besong thalai suan ta. Kwthang kwthang. Khayo. Khayo to. Sasang no mare lachu. Ni to kun do khayo. Nung je pura kiching bai malai na, apre sai mane no mare. Kiri ya da mare nung bolong rogo, ala kiri go. Tamo ni kiching tong jam twi tong ni. Sai mane no mare nung bo chwla ni jala, je pura nang a chokoro kwlai na. Aw mare chwla ma sano ba tang Facebook se se keling man dere na suk suk. Ma, salo kri Facebook se to ma. Aw. Mare akong khna kare. Ya, tam cycle ang saka nono sara ta o nake cycle ar gede. O, khna mo halai ya diba. Hingke malanya bagwi sakha. Hingke bini nogo bo phulungna phuano. Ako sima de. Nung thang sini thang de. Nung thai diba. Ne ako ma nogo thang kwchang kwchang sarai. Do kon bini mare nogo thang kwchang kwchang. Mo bwrwi ma sida phungni hoite nokho thangmani tak bo hor wng tongkha phaina phone se siliya ble. Papa bini mare bai de thang tongkha jani. Mo khalisa current bo phaina phan siliya tamung kha. Sida current daily daily mang disturb khailai mang tono mo mora nangnai rok. Kisa current nangwi thwi thangba khe wngkhamu. Nasle suka. Oi mau. Oi. Phaikha ang. Iko mare no tu phaikha. Phaidi ko ang. Current kwrwi de. Current kwrwi. Tamo wngkha saisi maliya. Tamo, tini phungni simi nokhormani simi no current kwrwi ta. Aswkno phai ko phone bo charge pai thangkha. Atwi no ani bo charge kwrwi current. Phungni hoite thangmani nini mari songno de thang tongwi. Bono sinai thangmani o de phura. Akon chuno nwngbo phungni hoite nokhor thamani da se sok pai hor wng tokha. Kotok satok atwi ta berai di. Ta din sal hamya. Buji kha ta. Tamo tong. Wngya phano wngthung wngya thung atwi ta tong di. Khwnama halai ai phano ang khwnama halai bai nai phema. Mo halai ya o. Ek logi thalai anta. Boro saisung ba thang tongna la. Kwman bwkni belai anta chwng. Akon nini baba bo baire thangjak. Buphuru bo phaino call se khailiya bele. Chwng iko mo halai gurukna hwnkhe nini mare bai phano ek logi guruk lai anta. Buji kha ta chuno. Ya kon ma. Berai na phano iko ang bai berai lai mano. Khwna pal khaiye. Hai phano aswk aisuk o thanglaiya phung iko aisuk ni 5ta rogo phano thalai anta. Achiri chiri aswk thangnaiya buji kha da. Ya kon ma. Akon mai chana khai chalai di, chai thulai di. Ini ma chwng tiffin khai phaikha dugano. Ate de mare? Chwng tiffin khai phaikha sa nang le thulai suan. Da kon. Change khai de. Change khai le mare thu thu suan de. Ang khadi change khai de tong mali ang ma khayo chere change. Change khai de ko. Thuri akon mare thura mo khana so lama ko. Da kon. Sam so tong ma ya ko sabai so ba himan. Mare ang ko chuma ko. Ta kebo mare ke tayo. Mare no ya re kebo sung wan no bo ate. Mare ya bo so so kebo so no mare bo. Oi. Tasi musuk pika. Mare de, bo thusa phaikhe mukla ri ra change khailiya. Abo si ma chao khna bo bai nani. Ang tang ani hino. Phai mangkhe akon phai nang khul phan phan. Akon phiya lama de jora phai phiya. Iya kon tonikha. O chuno. Norok thus thubai kana bole. Ang bo thuma chawano khana norok wng tlang nang ano thuma chiri chiri. Yang khai biyang biyang tongna se borok simi thangwi. Hello. Tamo? Baba jikhaba. Hello. Hello. Oi. Tamo sana tamo samba? Baji thakop asta di. Mane. Oh, thangdi. Thang se mangala kha. Thang se mare ang post rong to koni wati mare kong da man suka. Da kon. Da kon. Akon nwng alama tei jora phaidi. Khe khna. Hello. Oi akon phai tong di ang toni kha ma bwsa hono lokhai. Do do mare. Amo borok mas lai mano ge, masam phaiya bise. Di sikare, uff, pori heng tongna. Felix sok chikna ta. Sok de akon dak di tamo moro e buina nai de. Ai mo chera buja wala de. Ai ri. Felix kam ke khamya. Mo buri jasi do, chocho bada thumda yang bo. Chwla bo naithok bo siya. Chwla khe naithokya bono bwrwi khe phainai. Bwrwi sikar khaina bai phaio tini khe chwng le. Wang si, si bwrwi bwrwi aro. O, nwng se malak bwle ang hei, phek tongo bwle. Mong ya. Tini. Ako ni boro mang khai no. Ha? Boro man ni mo, bo swnang khe. 300 taka nangkha. Si, si. Tu, moron thum aro. Tolai chilo, mo bwrwi ni somor no bwrwi. Sitra kha. Ini mani? Ro deng wa. Diga deng. Monto, monto. Di sigar nang. Tema bo, akon, chwng tini tam phaina phailai, nok phaimana bwle. Tang ma kha lai. Ma kha ba chopro khaina da. Tini, tini ba, tini ba. Ma kha lai din ba. Au. Ma kha lai da. Ma kha mani kha, chopro siyan chopro bai. Ma kram chopro chopro na. Tini sori kene khayo. Ish. La, sala. Ara sala, sala simi nang tona thana ke thani phat phat. Mo khai hit na. Sai. Than rau ni phat phat. Tor sen test khan than than. Dori. Tini khai mono cherang lai hing lai ta. Mono mai khai tei kebno mangla kha. Tini khai cherano. Thik nokha chera le cherano ma ma thangkina. Tini khai mono mohol yang bujon sini sini. Nako nang tha do nok tong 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 di. Kaisa boron bwsa bwtwi rokno khaima chaya tei bwthak de. Bwthak de beng thana sudo to kaisa kaisa ni bwsa bwtwi rokno khaima chaya tei pharik bwthak de. E musuk ni tong tong dik ang thaka. Buisa ding tongbai khe ai tai tono ro ang thanan ta. Waksa dudu kolom hai norom dudung tong dik. Dik. Tongo re ang bo thangnai. Ang bo thangma tongmali aswk. Ano naising de. Tongo re. Ei, tongo re, tongo re. Sojona rok tongo na. Sabo. Tongo re. Mati simi ang le tonani rom twi de. Twi de. Twi de. Twi de. Dori, dori. Hello. O kopal. Mo ba borok khitarang yago se kwlai khana bwle. Bahai ang o time o sajak abono. Tabuk tamo se khaikha. Oi, oi, masa, masa. Ini salam ka. Ada menang ka? Orang rumah muka. Orang rumah muka. Ang tangwi mani kok khnali. Hai. Chwng twi biyang kwthala. O, dogaro phiyokjak, o, bwsa khana. Hai, mohalaya gurungnai himani. O, matu. Oi. Nini mari khai? Hai, mari kwrwi diba beng thangkha ba. Baire da sido, salchuk tha bwla berai lai nangkha tiyar khaidi, thalai nani. Aw. Mwkhang rok susi gade. Mo mare thangma tong saimano, ta tam chini sanani. O, mo baire sikuri bele. Bono khaima naisinai. Thana swkang rok khai kaham ya diba? Hai, switch off se bele mare ni ba. Tangwi switch off wng tong le. Hindi nai nai lagi na. Nai nai ma naisinai. Hindi. Lama rogo da. Saichung saichung thang tong chwng berai di nai yang bo thaka bo se nai thaka bo. Boro se nai tugui na tabuk lama rogo. Hai kwlai ya da hino nono khai ma to. Iko sa mare. Ma, nini kok khwnaya 8:30 o thangmani ang. Ma, ang tini nini kok khwnaya wngliya ma. Ma, ang tabuk khe tongliya ma. Te khwnaya wngna da hino ta wngkha mo. Oni ma to na ta. Mare, mare, ani kok khwnaya ma simo. Mutui phabla. Te khwnaya ga di nono kok ko. Mare, kutu nang kha mare. Tamo wngwi adikhe wng hino. Saichung tamse dorkar thanani. Jeswk pan sasi de, bwswk wnglang liya te. Chwla kobor phaima se wng tongla ko. Jeswk pan sadi miya se sai paimani, ek logi thana hino, bo to bo kok khnaya thango. Nang si musuk khaisi wang khai. Ni thana se kok khai sai mari gra nai mo. Bo kunda hino. Tamo ka sala no. Tamo. Khnaya kunu boya sita. Te nokhai, te nokhna de ko sade. Te se kok ne kai bipod nai kun bang sakang sai di kan. Ta kam na kun no oro ta kap de. Tongna sana ringya oi ta kap no hai wngo. Dispano maya khai tong di bong no. Te se mo phani mwkhang sung wngo sokla o. Jotono khulumkha, khakchangma tei ani khani hamjakma yaphuru nok jotono no. Hinkhe chini omo video swlama hinkhe awareness no twi swlama se, plus kisa entertainment bo tongo. Hinkhe norok o video no naiwi kebo hamya rok ta chongdi, because omo chwng just awareness ni bagwi swlama se. Hinkhe omo holai to kaisa tongthok tok din no, but hai phano hinkhe o tongthok tok din no baksa hamya wngo tei chini borok rok onek kisu wngo. Hinkhe oboni bagwi eko kisa chwng awareness rimani. Hinkhe norok jodi sono video no boma hai wngjakha kisa comment bo khaina ta pokdi. Hinkhe norok bo saimano tabuk jora bomo hai. Hinkhe chini Tripura ni situation, hai khe bo India rok joto jaga no kisa situation hamya, oboni bagwi tei chwng kisa mane video khlaimani. Hinkhe norok bo please kisa mane Mahalaya phuru rogo bom bohani kok khnadi and sotorko khe berai bai di jotono. Hinkhe ang aswk kok sana thangliya. Hinkhe norok video no nai bomo hai wngjakha sadi ta tola o comment khaiwi. Chini channel o jara kwtal nai tongnai rok please subscribe khaina di and bell icon no bo sina di. Tamni hinkhe chwng video sarokha hinkhe no norok no aro notification thana bagwi. Hinkhe video no chajak khai like khaidi, tei share khaidi, comment khaidi. Hingke je phai khe chini subscribe rok bo bari yang tongkha, hingke chwng bisi nang chwngno 1K simi kari ridi. Aswk konya muchung no, no chwngno support khai tongwi, norok chwngno jodi support khai tongwi chwng si kuchuk saka kanai, mane norokni support bai si chwng kanai, hingke support khai tongbai di chwngno 1K jodi subscribe khai nai chwng aswk no khusi chini bwkha bai konya muchungo chwngno 1K subscribe khai di. Hingke bwskango chini teibo kaham kwtal kwtal video phai tongo. Hingke norok comment khai sadi, funny rok nainai tei bomo hai nainai, funny rok nainai mane norok jeta muchungma ta hingke sai ridi tola o comment box o sai ridi. Hingke tini swkno wngsinai hingke jotono khulumbai kha.